Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat duduk ba ruai aku dia. Enda munyi ku aku, tiap kali aku becherita, tiap kali nya aku ngelalu ke penatai kita. Ngambi ke kita semampai dedunga enda rari ari ruai aku. Nya utai ke dikerindu ke aku. Laban enti nadai kita ninga cherita, nadai ga utai ke ditusi ke aku sapa ke. Ninga iya. Aku empu ka ninga iya tang meh udah aku ke nusi iya sekali tauka kedua kali aku ninga nyau ngetu aku ninga nya. Nyadi ke batang aku ke becherita tu ka nusi ke bala peninga. Nyadi kedua ngambi ke kita tak penuh ba ruai aku nya. Semampai rindu ninga ke cherita nya utai ke deka aku. Nya kebuah aku bangat enda ngetu becherita ke kita. Nyadi iya pulai ngagai cherita kitai penatai aku ke tumu amat pagi tu ngagai kita ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 27. Nyadi dipeda kita amat tumu peda kita utai ke dame aku gamal agi merapun tumu amat aku tu becherita. Tang aku enda nemu tu ulih upload ku ditu ke enda lagi ba endur aku ke becherita tu. Enti enda ulih upload nya ke nyadi laun agi laban nyau nganti ke pulai ke rumah baru aku ulih upload iya. Nyadi ba tusun ke 26 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita garai deleka ka aku naka sida iya ke benung bendar amat bepantap ngelaban orang ke ba rumah Mitam. Nyadi enti kitai ingat ke Mitam tu suba siko orang ke udah ditangkap Garai maya sida iya ke ngayau dulu suba tang laban Mitam ke bisi nasib meh nya nasib manah antu ke jai enggai enda ngelepas ke iya saging suba iya laban iya madah kediri ka bekerja begulai enggau Mitam lalu munuh. Garai enggau ipal iya. Nya ke tuju iya ka ngelepaska Mitam tu suba enti kita ingat. Tang Mitam enda mending te ku iya lalu mangka ke saging ngagai madang pisang. Nasib ke saging nya enda mati. Diatu nya ulih enggau sida ngayau. Nya. Tang peda kita nama utai ke nyadi lebuh maya saging nya enggau sida garai ngayau ngagai menua kitu. Nyadi sida ke datai dia enda nyadang nya rumah sida Mitam laban rumah sida Mitam ke udah de tunu sida dulu ge ari tu. Kenu ko cherita endang udah retung. Nyadi bisi siti da dampa ke semak nya pan nadai diguna. Nyadi sida tu ngiga ngapa tang nasib manah sida lalu temu ke rumah sida Mitam. Nyadi diatu tak benung bepantap enggau Mitam meh garai. Pia mega bala garai ke ari ili entadi kenu ku cherita bendar amat meh bepantap tang mudah besabung enggau garai ke ba tengah. Garai tu ukai enda nginsit bepantap ba tengah entadi laban maya ke bepantap ba tengah iya nya tak tekulu kili. Munsuh ke atai ari ulu ngelaban iya, ke datai ari ili ngelaban iya. Nya kebuah iya enda nginsit ba tengah nya. Nyau pengujung iya, iya ke ari ili laban ke udah abis disatup bala sida garai bala bala garai mih tadi deh bala garai ke ari ari ili tadi nyau besatup enggau garai ba tengah dia deh. Munsuh ga nyu udah ambih ke ari li. Nyadi garai maya tu benung belaban enggau Mitam nya keliat eh enda ulih iya. Nyadi orang ke ari ulu nya tadi nya ke dulu ke ipal iya Baing nya kena nginsit da peda iya. Enggai datai-datai ba tengah dia. Mayuh diri ke udah danjak ke garai nya kulu kulu kili kulu kili tadi. Tang iya meda bala ipar tenda nginsit. Reti iya utai ke dilaban bala ipar dia liat meh nya. Nadai orang ke nyengala ngulu ke nyin. Tusah ati iya. Enda patut. Pia deh ko runding iya. Enda ga ipar ku nya tak bangat tak lumbo lemi baka nya. Tak enggai datai ba tengah ditu. Enti bela dia nyamai begempung belaban enggau orang pia deh ko tang sida nyin enda nginsit. Nyo hari nyo tawas. Garai tu tadi piak bepantap piak beratika orang ke bepantap ba kulu rumah nya. Bendar meh iya ka engkechit kulu ngagai ipar ka nulung kin tang meh mitam nya bangat tegal amat enda entu ulih dek seliah ke bukai. Pama iya ke bukai bala iya nya tadi sigi enda tan laban mitam. Nya iya tengah ngeleka ke mitam sampai mitam nya rebah. Pia deka runding tudah garai tu. Nya nyadi dikira iya ipar nya agi beretan din enda iya entu. Irau nal ga udah nya. Irau ge iya enti mitam nya tan. Nempuh bala iya ke dia enti nya tinggal ke iya. Laban Mitam tu sigi temu enda ulih laban orang bukai. Iya pun bendar ngelaban nya. Nyo nyu kepuas puas kenu ku cherita Garai pan lalu mayung ensepi utai ke jemangat nyu liat amat. Tang payung Garai tu ngasuh bala iya nya nganak orang ke kulu kin laban munsuh meh ke ulu rumah setak ulu nyin agi mayuh. Kulu kin magang kita nulung bayang din pia deka Garai. Nyadi tu mitam tu awak ka aku awak ka kami duai aja belaban ditu. Nya baru temu siko sama siko pia deka Garai tadi nya. Nyadi kenu ko cherita seduai iya bendar bepantap dia enggau pangan diri. Kena meh nya bela kena tang menda ulih bangat enda tetelih ke pangan diri. Nyamai agi mantap peko getah deh. Angka ka agi masuk. Nyadi tubuh dua iko nya tak Empulak-empulak duko pama kena sama seduai tu sama sama liat deh aruh iya tang maya enda tan laban garai dulu suba bisi utai bukai nulung garai kitai bela nemu garai tu tulung remaung. Nyau kepuas puas kenu ko cherita nyadi sida bala garai ke ari ili enta deh nyudah nulung bala iya ke ari ulu nyin iya menda lama. Peda ambih chelap orang ke dulu laban ne pesaup ke sida nya nyu begempung deh. Nyu chelap nyu nadai rumah nya orang ke dulu. Sida peda peda garai nyudah nudok kediri tang garai agi bendar bepantap ngelaban mitam nya. Nyadi kenu ko cherita utai ke ba rumah nya baka. Geregal-geregal iya ke kena kena indik kena nyun kai geregal orang kelia ukai nya baka geregal kitai diatu. Mayuh ke patah pemangai ba ruai nya mayuh kena pantap meh nya. Kenu ku cherita mayuh putus ketepak tikai sengang labuh ari atas nya ninggang seduai. Nyau lama kelama seduai bepantap dia kitai bela nemu lanyi utai ke dengkah orang ke ari atas pemangai suba. Tikai gulung, tikai senggang, tikai wi macham tikai bemban macham utai ke danyam orang, orang kelia. Maya seduai ke bepantap kenu ko cherita nyadi betul amat. Ba lanyi sida iya eh ba lanyi. Tau bisi lanyi iya rumah re tu baru udah angus tu. Tu rumah baru sida iya tu. Enda nemu bekeni hari ni lanyi datai. Laban angka orang sigi semampai begaga ke lanyi ga laban lama ga sida tu empai balas kitu suba. Angka nya kini. Tedepantap. Garai pemangai ke bisi lanyi nya kenu ku cherita. Nyadi betul amat. Lanyi iya ke ba pemangai enti tak labuh meh atas lalu betungging tak nangkup mitam. Nyadi taja pe nya nangkup mitam kenu ku cherita. Mitam enda entu ulih tangkup sampai ke tubuh pala mitam aja laban. Tubuh mitam tu besai. Amat tak besai ari pintu. Dini nya ulih. Pala iya amat ulih tangkup. Nyadi maya nya garai tu ngambi peluang enda ngeleka ke peluang nya benung siko nya ngetik ke lanji ke nangkup pala nya tadi. Iya lalu ngentum ke sangkuh ngagai dada mitam kenu ku iya. Udah meh nya. Tang anang ga ngasuh mitam nya ka masuk. Nyut danah. Mitam surut kin entum enggau sangkuh bedada balat entum garai tadi. Enda meh mitam nya mati, enda meh mitam nya telih. Nyadi lanyi nya teketik baru. Kenu ku cherita maya nya. Nyo meda baka nya bendar amat seduai belaban baru. Nyadi bala garai ke bukai enti udah duduk din nyudah chelap nyudah nyamai sida. Duduk atas bangkai. Empa pemayuh orang ba rumah nya ketemu laban sida iya. Bisi orang bukai nambah sida tu kiya suba. Engka nya bisi lanjik kini ke bebagi enggau sida iya. Tu sekadar nak pindah begulai enggau orang bukai tu. Tang tuai rumah dia agi tuai rumah minta ngasuh sida nyadi tuai rumah. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Nyaring belida enggau jana tu tadi. Nadai sida nyebut nya agi bisi nya suba. Nadai sida nyebut nya mati ditu. Laban tuai rumah Mitam tu ke benung bendar amat bepantap enggau garai tadi. Nyadi nyu lelak meh garai asai iya. Nyu dengeli seput. Sepi utai ke bangat baka nya. Bepantap da rumah enda alah ketanju seduai pantap enda pedih pangan diri enda talah pangan diri. Nyadi nyu nyu ke puas mitam nyu berunding ke rumah sida nyu ambi jai ambi rusak endur seduai ke pantap. Dia meh seduai lalu bela ngkechit ke tanah kin bepantap ke tanah din. Nyadi nyu belanda ga bala sida. Garai nya tadi ngelila ke seduai nya ke pantap ke tanah kin. Nyadi sida iya irau enggai ke garai nya rari. Enti garai nya rari, sida sigi ambih laban mitam. Sida iya nemu diri empu enda patut ngelaban mitam. Nya ngelila garai nya. Enti garai tang rari ke empu jauh kenu ke sida, sida iya sigi tetap rari. Tang garai ngenan diri ba tengah laman din. Nyadi bendar meh seduai bepantap nyuk puas ke puas. Enti iya kitai ke bisi jam maya dia baka ke diatu udah pukul tiga nya. Ari pagi nya nyu sampai ke pukul tiga lemai. Ari pagi tadi ari dini hari sida ke bepantap ngelaban rumah orang nya deh. Tau ukai ngelaban mitam aja orang bukai. Nyu pengudah iya ke bepantap ngelaban mitam nya tu nyu sampai ke kira baka pukul tiga meh ke lemai. Enda pemendar nya. Tan kita enda makai pantap baka nya. Nya. Nyadi sida garai tu enda makai tu pantap kenu ku cherita. Tak enda nemu meh baka ni ku perut sida tu. Ngemai sida nya tan. Lemi tulang meh kitai enti enda makai. Nyadi garai pa nyu umbas iya nyu bisi berasai ikak mimit. Mitam ikak meh tang kati ku enggau iya ngering ke rumah ikak pajak meh. Nyadi iya nyu meda garai. Nyu bisi berubah mimit. Dia maya nya tadi kenu ko cherita tak mansal diri. Ka enggau naka ulih ka ngentum sangkuh ngagai dada garai ke benung nyu gilik-gilik pendiau garai da peda iya. Angka nyu enda nakal meh nya. Tang taja pia ulih silat garai nakal ga garai tu tadi agi ulih nyilat nya. Taja peseput nya udah nengeli. Mitam pan sama. Sama bela bekenya seput seduai. Nyadi nyu ke puas-puas nadai guna bepantap pia deh ko. Bepantap nyau hari malam sampai meh kelemai enda baka kena-kena ga nya. Kena nya dipantap ditumbuk enggau sangkuh tang meh enda ulih mati. Nyamai agi. Enda ibuh ngena duko pia deh ko runding garai tu tadi nya. Nguji ke iya. Angka nyamai agi betangkap bibat pia deh ko garai. Nyadi garai lalu nyelit ke duko iya. Mitam meda garai nyelit ke duko iya pen gaga lalu nyelit ke duko iya. Laban sama nya runding danti ngan diri ngemai bibat. Kenu ku cherita. Nyadi udah nya, udah duko seduai sama ke diselit, sama bela lemi tulang nya tadi, dia meh seduai lalu bela bibat. Nyo nama deh. Nyadi mita manah amat ati laban tubuh iya ke besai. Enti bibat sigi dikira enda tan garai nya laban iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya seduai ke betangkap nyu begiling kaping. Enda enda metechekak pangan diri liat dua iko tu. Nyu ke puas puas seduai bibat nyu tawas magang tengah laman dia kenu ku cherita. Rumput baka ke dibelat enggau drum magang ke semak nya. Pun kayu ke memit nini melipat magang laban seduai laban tengah laman sida tu suba. Baik bisi ga rumput, bisi ga pun kayu nemu nya utai ke tanam orang ke memit. Nadai nya. Iya ke kena belat tubuh seduai iya melepi magang. Iya ke kena chabut nibuh kira ka iya mesai lengan ke chabut putus techabut meh enggau uru urat iya laban dua iko tu suba kenu ko cherita nyadi nyu kepuas puas ensepi utai enda alah. Dia meh Seduai bela ka nyu udah meriul kenu ko ngelaban pangan diri. Dia meh garai tu tadi lalu deh tinggang aki mitam tu suba nya nyu enda dampat ngangkat kediri mitam ke ninggang iya nya ukai meh nya ninggang tegal iya tegal iya agi bisi tulang enda iya pa nyelemi tulang ninggang nya kenu ko cherita. Iya nyu pedih ngangkat kediri garai penyelemi tulang enda ulih ngetik ke tubuh mitam nya laban mitam tu amat kelalu besai. Nya enti iya tak ngelaban siko nya aja ari ari lemai ari pagi dini hari nya engka baik agi nya berapa mayuh munsuh bukai ke udah dengah iya. Tu nyu besatup ngutai ke beketo. Nyadi ingat kita ke dulu suba. Sapa nangkap mitam nya ngemai nya ulih deh bai garai iring pulai. Nya. Nyadi kenu ku cherita garai pan ngetat kediri meh. Ni ku iya kira nyerah meh. Enti mitam tu agi tegal. Awak ka aku ga mati alah laban iya. Pia deh ko runding tudah garai tu tadi. Amat liat mitam tu suba enti baka nya. Nyadi enti iya enda dapat, sama enda dapat. Awak ke beketu nganti ke nyu dapat gi legi ga sama pantap baru tama berekak bibat baru. Pia deh ko runding aki kitai garai. Pama amat mitam tu enti baka nya. Nyadi enda lama udah nya kenu ko cherita peda iya mitam pe enda engkebut tang metubuh mitam agi ninggang iya. Nyadi iya nyu enda dapat angkat enda ulih ngetik enda ulih ngesai ke tubuh mitam nya neh. Uji enti agi bisi orang bukai ngelaban dia enda mati siko entara seduai enti iya bala garai agi bisi dia mitam nya mati meh. De Palo orang ka. Bala garai enti tadi ba tanju ngelila ke seduai amat agi bisi. Tang ba tanju enda nurun ke tanah. Enda berani taja pe meda mitam nya udah ningang garai ku nya takut gi sida iya. Kumbai sida agi regas. Enti mitam nya angkat ngetik ke nya sida sigi enda tan. Nya sida nyemupuk kesal ati kenu ku cherita. Tang meh dua iko ke belaban da tanah din bela enda engkebut agi. Nyadi kumbai sida iya bela luput meh nya. Tang iya enda peda mata. Enti iya luput baka nya kira mati meh alah meh garai nya. Laban garai ke ari baruh. Nyo enda lama udah nya kira sebatang insap enti orang ke nginsap peda seduai iya bela angkat udah nya. Garai ke ari baruh nya engka nya udah nyamai mimit tulang lalu ngetik ke. Mitam iya ke ninggang iya ari atas kenu ku cherita. Ya. Bendar amat nya tadi. Nyadi mitam pia mega maya iya garai ke ngetik ke iya nya tadi. Iya perlu ngangkat kediri. Agi lemi tulang mitam nya enda entu dapat. Tang kati ku enggau enti dek enda ngelaban enda ngering diri orang udah ngetik ke dek baka nya dek sigi mati laban orang. Ari nya kenu ku cherita. Mitam peng nyu baka ke mejal diri ngering ke jari, jari ka enda angkat ke iya. Nyadi meda baka nya garai tu tadi ngira mitam nya pen agi kering kira iya, iya pen lalu manjung. Manjung iya tadi ngangau ke orang ke sigi nulung iya, bunsu remaung ke nulung iya ari kelia iya nulung iya kenu ku cherita. Nyadi datai bunsu remaung nya tadi lalu nangkap mitam nya kenu ku cherita. Nyadi mitam ke ditangkap iya nya tadi lalu dikeramak iya ba mua, dikeramak iya ba tubuh nya. Nyadi nadai penyadi mitam nya udah dikeramak remaung tu tadi. Dikeramak ukai ba mua ba tubuh ku aja leka mata dikeramak remaung nya. Nyadi udah nya nyu kapa-kapa baka nya kenu ku cherita ka telih agi ba mata neh. Iya keramat remaung. Remaung tu laban nya ke antu. Nyadi garai tu ukai antu. Dini nemu enda telih keramat remaung. Nyadi maya nya dinga sida iya nyawa mitam nyu rauh-rauh madah kediri mati. Tang bekeni ku iya rauh-rauh sapa orang ka nulung iya. Bala iya udah ambih mati magang. Nyadi meda baka nya, nyu udah setengah menyawai nya tadi. Kenu ko cherita, nya baru remaung nya nyu ngerumbak dada tudah mitam nya nya terkeramak. Kenu ko cherita maya nya bala garai ke agi nyenguk ba tanju nya tadi nadai meda remaung nya datai. Semina garai aja. Meda remaung nya bisi ngelaban mitam nya. Bala iya nadai, nadai meda. Nyadi maya nya sida iya bisi meda mata mitam nya nyau udah buta enda nemu laban nama. Kumbai sida laban garai meh nya. Laban sida enda meda remaung nya deh. Nya. Nyadi taja pia kenu ko cherita mitam nya empai mati. Nyau udah ngeramak perut remaung nya tadi nya baru mitam nya mati kenu ko. Ya. Mitam nya mati remaung nya pen nyau angkat terebai baru ngekechit meh nya rari meh nya kini laban sigi antu baka ke terebai tau orang bukai enda meda garai nya ke meda rari. Nyadi garai nya tadi lalu nudok diri empu ba bangkai. Mitam. Nyau amat lemi tulang amat. Nyau enda dapat deh. Nuduk empu dia aja. Kati ku enggau. Ha? Orang ke datang tadi kira sida iya endang sigi laban garai meh nya. Enda sida meda nya laban remaung. Nyadi sida iya gaga amat meda garai nya udah duduk ba atas Bangkai mitam nya. Nyadi nadai agi meh orang deka nangi ke dia. Pia deh ko. Nadai agi orang deka nakut. Laban utai ke deka nangi, utai ke deka nakut udah nadai. Pia deh ko. Sida nya tadi. Nyo nama deh maya nya. Udah megarai nya badu lelak. Garai nguji ka ngulih ke pala. Mitam tadi. Depantap iya enda ga ulih. Ditisil iya enda ga ulih. Amat liat eh. Nadai nemu chara bekeni ka ngulihka pala mitam nya. Nyadi nyau ke puas-puas garai berunding dia megarai lalu ngambi sempial geregal perin. Orang ke ba rumah nya alu dipansap iya tajam baka semilo nya kena inisil tadi ulih pala mitam nya ditisil ngena rekung mitam nya ngena buluh ngena perin ne. Enggau duko tau enda ulih amat pama mitam tu udah mati pun agi meliat. Nyadi kenu ke cherita pala mitam nya udah ulih iya, iya perlu manjung. Madah ke udah bedengah mitam mayuh dengah sepagi-pagi nya tadi deh ba rumah din. Kitai nemu iya terubah dulu niki kiya ngelaban ba rumah dia. Nyadi udah iya mumpung pala mitam iya lalu niki ke rumah kin pala nya enda leka kiya pala mitam tadi. Niki iya ke rumah kin iya ngiga ipal iya. Nyadi iya ngangau ke bala sida ke dia meda nadai meda. Bayang deh. Nyo nama deh kedu cerita sida eh bekalih ke bangkai ke bisi betelengkai aja sebelah ruai giga. Ba tanju sida ngiga dulu lebuh ba tanju pemayuh menta deh. Giga nadai ga temu giga nadai temu. Kenu ko cerita. Giga sebelah ruai ari ari tengah nya meh merunsai ke bangkai giga nadai. Nyadi nyu kepuas-puas ngiga dia meh ngiga ngagai kulu laban ipal iya tadi tak ari ulu. Iya ngira ipal iya enda patut mati dulu din ipal iya nya. Laban kebuah enda patut mati ba puting meh kulu endal. Iga ga baru ngelaban sepintu bilik orang enda ngadang lalu mati. Nya kebuah enda nyadang mati din iya lubang ngerebak ke kin. Tang meda nadai udah berapa pintu udah dikerebak nya baru bejalai ngagai puting Makulu amat amat. Kenu ku cherita. Datai ba puting Makulu bangkai munsuh empai bisi mayuh dia. Peda bangkai munsuh ke ba mua pintu orang ke pengamih ulu amat nya. Pintu keterubah dia meh meda ipal iya bayang nya tadi. Nyu udah nadai daya agi depeda iya rusuk ipal iya nya. Nyu sedawang, sedandang dema ke bekau sangkuh orang. Nyo, ukai pantap enggau duko nya peda iya. Endang sigi entum orang enggau sangkuh. Apu. Pia ku ati iya. Iga ga ipar tu tau baru ngerebak ke pintu meh tu reti iya. Baru pintu keterubah. Laban ipar iya nya ke sigi dulu lalu mati. Enda patut ga munsuh udah nemu sida tu niki deh. Pia deh ko runding Garai tu tadi deh. Nyadi kenu ko cherita Garai tu berunding ke utai nya nyadi pemati pal nya sigi amat enda patut. Laban pintu keterubah iya nukang ke pintu tenumpu pintu kin orang din empai dani. Tang meh ipar nya mati ba puting Makulu amat pintu keterubah ditumpu. Taja pun nya ipar iya temu sigi temu iya ipar iya menumpu nya. Tang enda patut lalu mati dia. Pia deh ku runding iya. Nyadi munsuh tu engka udah nemu sida niki. Pia deh ku iya ke berunding tang kati ku enggau berunding pun utai nya udah nyadi. Nya nyadi iya perlu kenu ku cherita ngemai. Bangkai ipal iya nya tadi bai iya pansut ke tanjok ke ari ari ruai Puting Makulu amat. Nya maya nya kenu ko cherita sida iya bela nyau beteritik ai mata meda ipal Garai nya ke mati. Sinu deh sapa anak sinu. Ti meda orang ke dekarap ke enggau nya deh ipal garai. Garai tu siku ari orang ke dekarap ke sida iya tau tak mati. Nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya garai tu tadi ko jako iya ka ngumpul mayuh pala maya nya deh sida iya pulai. Nyadi laban ipal iya tu ke nyau mati, iya enda ngumpul pala mayuh tang pala mitam sigi debai iya. Nyadi kenu ku cherita iya nyau ngemai bangkai ipal iya nya. Nyadi Saging lalu bejaku. Nyadi bai aja meh pala unggal akih. Nadai nya ngachau bebai baka ngemai ipar deh nya. Enti iya lelak besilih ka kitai. Nadai salah kitai tu betulung pelaba aku deh. Ngemai ni ke patut ku kitai. Nyadi bala ke bukai tu pia mega anang kelalu ngemai nyu sampai enda alah enggai ka kitai enda ulih besilih enggau unggal garai nya ngemai ipar nya pulai. Bujik nya udah mati ba menua orang nya ukai mati ngapa mati berani tegal ngering ngetan ka rumah kitai orang ke udah. Ka ngachau kitai, orang ke bemunsuh enggau kitai ngelama tu. Iya mati ketegal nya, nyadi kitai enda tau enda besaup ngemai bangkai nya pulai. Pia deh ko Saging bejako enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya, Garai enda entu munyi ninga Saging nya bejako munyi nya. Nyadi bala ke bukai enta deh balat enda tusah ati deh. Ngenang pemati ipar tudah garai nya. Nyadi nyu kepuas-puas sida ke sebana ke pemati nya dia meh bala sida iya ke nyerang ari ili tadi lalu bejako laban meda ipar. Garai nya tak mati puting Makulu amat amat. Nyadi sida bejako, Apu amat alit ati aku. Pia deh ko bala sida ke bukai nya laban sida ke ari ili ne tadi nemu deh. Iga ga tak nukang pintu lalu mati lalu tumbuk munsuh. Nama. Saging ke ka ngabas sida ke ulu tadi deh. Ukai ne maya sida ka niki ke rumah tadi saging ke bisi enggau deh. Ngulu meda sida iya enggai ke sida rari. Pia deh ko iya udah nya baru iya enggau kitai ari ili nama enda meda munsuh ka numbuk iya ga. Pia deh ko. Sida nya bejako tadi. Nyadi kenu ko cherita. Saging ninga bala ke bejaku munyi nya lalu diau diri jenuh enda entu nimbal nyaut jaku orang nya. Laban kebuah enggai nyaut endar jaku orang nya enggai ke. Orang nemu nama utai ke nyadi ke bendar amat utai ke dikereja ke iya. Nyadi iya keran ka ngelalai ke nya kenu ko. Nya kebuah enda nyaut. Nyadi iya keran ka ngelalai ke diri meh, ngelalai ke ulah diri. Nyadi enda nyaut nya jam kitai nyau nyaut kitai peninga kira Cherita Garai ba tusun ke 27 leka ke aku neka tu mekang enggau utai ke beri tu asai ke agi ka becherita nya munyi nya nemu nya nyau ambih nadai agi dikerebak ke aku ba tusun ke 27 kira neka tu nyadi tusun ke 28 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe, minta kita subscribe, like and share ngagai Dian Linang Channel ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi ba tusun ke 28 aaa dia kitai nemu ila enti sida nyu pulai ari tu nemu ke enda garai ipal iya nya mati dibunuh saging. Ila kitai ninga iya. Nyadi bisi kena sapa orang ke madahka garai ipar iya nya mati dibunuh saging. Aa ba tusun ke 28 ke 29 kitai nemu nya ila. Nyadi arap kita nitihka cherita tu belama enti kita ka nemu cherita iya tau temu tau kena iya ke ngereja ke nya. Nyadi peninga. Aaa meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai duduk ba ruai ku dia au. Arap kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.